miks sa sinna passid? Aga milleks vette ei saata? No jah. Nii, Eiko. Mis on? Täna oli ta veel ka taas täis. Oli, enam ei ole. Ta võtsa see pump. Sa võid selle prügi kasti visata. Lase voolik olla, võtame ühe vooliku ja aitab küll. Ja sellest ei ole mitte midagi vaatama. Saame selle täis. Aga jah, redeli ja ma tahtsin sinna kuigi ette vista, kus nende hingede. Ühendu mul see GPL saab kotti küljest lahti. Kui selle taga kohe. Näe, võtta. Ok, thanks. On roolima! Ma proovin ka! Ma tootan praegu lähele kohe. Oota, oota, mul ikka tagasi. Viimane tagasi lükkame. Millal see eemine kord käisid eemise aastal? Mina ei näe. Mis jah? Kuhu see aasta käinud? Ei joo, me ei remember that shit easy. Get a wild bag, motherfucking shit, one go. Ära nüüd, nüüd vändab otsa. Ma lükkasin. Jõu, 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 Ja tule teale! Oh, ära! Oota! Ivo, ta on kõrasi sõi! No, kui palju kordi ma selle peal olen. Nii fun jätta! See on reaalne fun sõita! Eriti siis, kui ta hakkab järsku tõmbama, et nii ilgelt tuleb järgi. Mõnus, aah, tõstamine! Kuidagi selle vesiku kohta siin mingi vähem liha. Ma ei tea arva, et see on. No nii, lähme va. Tule mille peale! Selle kangi ka tüüri. Jah, nii. Mina, Eiko ja Timo. Sõida kuskile. Ah?
Jaa. Keera sinna keskele rohkem. Et siin on... Jah. Ei, nüüd sa keerad teisele poole. Katsume sinna... Vaat, katsume keskele keerata rohkem. Jee, tutut! Kaunis jälle paiga! Kaunis paiga! Mine linna poole! Okei, kohe! Jaa, jaa! Kohe! Jee, paremale! Ja täis käik otsa edasi, jehuu! Hüppa sisse! Aga viska siia! Tee niimoodi. Siuh! Ta tuleb... Aga ega siin pole sügav, saad suakad sukelduda. Jaa, sa tead, et see on nii Istume, istume. Mina, mis mõttes tõmblema? Õmblema. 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 Mitte tõmblema või tõmblema? Natuke aega tuleb olla. Tooli ära ja siis võime hakata... Need tüüpaid tegema või? Ma pean tooli ka ära parandama, sellel on üks laud, see logis, et siis see tuleb kruvidega siia. Mina lähen kohe ujuma. Ma ei saa sul sõidat, aga ma tahaksin tette saata. Meil on ankur seda, pärast tette ei saata. Jaa, sõidame, sõidame. Ma olen peest vestiga. Ma olen enne, siis lähed sina. Räti teist. Jaa. Kindel. Jaa. Oot, ma teen omad asjad. Jaa, võtsida. Eigo võtsis oma räti, kui ma võtsin oma räti. Ma olen pole jama. Ootki ära hakkan ostama, ma hakkan kõik tooli parandama. Ma tahan lihtsalt ette. Oota, ma ei vaatan, oota. Ära. Ma üritan poole. Aga siis ma pääsin ette tõmba nii kaks üks. Selge, sa pead mulle nii kogu rampe tulnud sitta kanti. Aga siis sa võid päästa rõngad võtta. Igaks juhu praegu selle pärast pole. Annan sulle. Läheb, oota. No jaa, me oleme selle kausi olemas siha siivus maad. Ringi õppasin. Rahu, oota. Tõmbad enda poole nüüd lõpuni välja, enda poole. Nüüd ta keerab vasakule. Ja nii see saab kogu aeg, ega ta päris otse, nii see sõida kogu aeg.
No vale, si quieres, porque me lo tengo que sacar dos trailes de vacas. ¡Yeeeh! La excusa que el papo se puede venir, ¿verdad? Aunque yo quiero, se comete a hacer el tipo. Bueno, ¿verdad? No empecé. Mitä sinä teet, niin matala, että sinä teet olla tosiaan? No, no saa, että sinä. No niin, minä olen valmis, minä olen mettänyt. Herran, että sinä on kirjassa. Mistä niin, pommi yhtä? Olen mõttä, että sinä on niin matala vielä. No, what? Vette on. Aga yhtä vette. Ja siis. Selle peale õppata ja siis kõik valmis vaid järgi. Kõrra ei tahaks, aga vettena. Kõrra on mõtsi kõrra. Kõrra on mõtsi kõrra. Kõrra on mõtsi kõrra. Kaugemale natuke. Ma ei hakka ventama. Arvan ka või. Ma hakka ventama.
ära nii palju rabista vähemalt elust. Selle katt. On siin ikka veel sama südame. Selle paadiga saab täpselt otsa eksida. Nii madal on seal, siin ma olen kindel, nii madal on. Mida vittu honkuri uju? Ma mõtlen kurra. Mõtlen vaata kohe. Kaks, 27 on. Ah, 27 nagu mõtlen. Tere! Ei kuju, Matiga ja Timo siputab päästä vestiga. Kuule Ville, pausa. Kulatakse kelat kutsene, et ei tea uutumise pärast kartma. Häh? 27 maikes eiko ujumas. Kostimo sitte lillaga. Hea muusika, tekka. Tule vettä, kun sä istut siellä. Jaa.
Ma sõidan sügavamasse. Mul raha minna, mul paadi teistki pöörata. Oota, niimoodi ma ei saa pöörata teda. Ootame. Ja. Jah, jah. No? Ma nägin, jah. Kas te seal taga teete? Ma peale tulla. Ma sõitu saada. Ma ei saa niimoodi pöörata. Oota, Villan. No. No, see igasub kõigepealt peale. Oota, ära keera niimoodi, ma ei saa pöörata. Ära sinna poole pööra. Filmin, filmin. Bravo, ma sa tead! Vau, palju õnne! Mine peha! Ära hoia kinni! Ära hoia kinni sealt niimoodi. Ma tahan niimoodi sügavama, et ma saaks ka ujuda. No. Ega sai peale ja nendest natuke ajapäris tagur midi sellega. Normaalne. Sinna tahada? Ei, sinna poole. No. Sa asjade seal teete? Ma ei saa pöörata niimoodi. Peab niimoodi kinni, et... Me ei ütle tujuma pärast järgi. Okei.
edasi pean mina ennast ette valmistama selleks, et ka ujuma minna. Tuleb välja või? Sa tuleb välja või? Kohe tuleb. Hurraa! Sa ei taha enam ujuda või? Juba praegu puhkas. Katsu jah, kuskis saab sisse saada. Kõige lihtsam iga. Ja nüüd kummi paadi peale, siis mine paadile. On kummi või? Jaa, siis saad tuled üle peale, võtad toolist pinni ja tõmbad selle abilennast siia peale. Tule ka, Villar, ausad, sa jukku ära. Ma tulengi, aga kestu vaja. Kule esik siin on põhjani jalad. Ja mis siis? Mul, et ära sa ei jukku. Ja ma välja ei tule. Okei. Vaadab, ei ujud. Seda pole juba ammu ujud. Thank you.
Siia peale ja siit võtta kinni. Siit peab jah vähe vaeva. Näed. Ära juba siis. Võtta siis peast ringas. Anna korra kättele. No. Nägid sa? Oh, või rekordi! Mul on seda paad juurde! Wow, just! Aga sa kuivata või? Jaa. Na ole praegu 29-25, et sa väga hea olnud. Jaa. Aga praegu pole nii palju sooja. Jah. Kolmab, neljab on lubas. Ära sõida kuhu sellega, ei saa nagu nii. Hästi ole nii nagu ta on. Nüüd sa haigused väärtuslik õpetuni, Timo kardab päästerõngaga ujuda. Mine ise päästerõngaga? Ei taha. Kardab jää. Ja ikka päästa võski mees. Sina kardad ka? Sina ei viisi kardale, kui me selleks. Mis seal päästa rõndama? Kujud? Mis üle ka on päästa rõndama? Sellega siis mõjuda või? Mhm. Kui tänu minule. Jah, see on siis püsti. Aga ma paati head polma. Jah. Või head polma. Ei, no tad või... Ei, kus oma paati hoidki. See on pool, jah, kuskil oli. Tegelikult on mõte, et kogu Ville Rattimine rätti. Miks? Jah, tahan. Välja, kui on oma peale. Rätik on olemas. Ja võtus kosinud. Siia. Siin saab, et siin lõppin seista. Ah? Siin lõppin saab seista. Saab, aga... Olen ka võtta kõige pealt. No, sõita küll, ära mured see. Kas sa teed sama asja teal, nagu minagi tegin? Mis sa räägid? Kas sa teed sama asja, mis minagi tegin? Kas sa tahad sama asja, mis minagi tegin? Jah! Ahaa! Päev peetse kõngi räme nüüd teha ju! No aga proovi veel! Ma sain hakkama! Kus sa saad august tuleb juttu välja teesse? No? Ma praegu paotan, on räme tüüab. Ja tee millist on pole? Pasus. Päästurõngaga nii nüüd teha. Me sõidame pärast. Tuleb vana tehnikat võtta. Mul tuleb vana tehnikat võtta. Ma olen hinna selle kiitas.
Oota, kolme kesti vett minna ei saa, et siis peab paati jääma. Ei, paat on ampruus, selle sinna võib minna kolme kesti ka vette minna. Ma oleks paat ampruus, siis jah. Jah, aga kui paat näiteks ampruus poleks, siis oleks raske pärast lihtsalt. Seal. Jah, selle pärast. Ta hakkab triivima. Jah, ta hakkab ära triivima. Selle pärast ongi hea, et üks on pead peal, aitab püsti, paat teise pakab. Ja kaotsime sinna ette panna redale, mille kasvaks üles tulla. Jah, jah. Nii, see, et ta ulatakse vähemalt siia peale. Kui me tõmbame, siis me saame nagu rahulikult peale tõmmata. Jaa. Oh, Viljar, vaata. Nii. Vaata, ma näitan sulle, vaata. Vaata, kui hea oleks. Sa paned siia külge, kinnitad ära selle nöörist ja puidust tehtud selle redeli, mis lähtsad siit ilust. Viljar, miks sa paatlikid? Ei, see ei leksi, see ongi, see on see. Vaata, vee auk, vee auk. Ja et see vesi jookseks ära, mis sinna sisse tuleb hoopis. Aga me, kui me siin mitmekesi peal oleme, siis ta vajub nii palju vee alla, et see vesi tuleb hoopis. Jah. Aga ei saa üks tule. Enne avalik, kui ranna avalik. Jah. Tira vahikult snakka alla, et maha võib hakkab tulema. Vaid. Jah, ma võtsin päikest. Siin on loogus. Maha. Kõik peal. Ümeda. Peal. Üleda. Aine Vilja. Jah. Oh, südam. Kõik tunned, taina. Avaid. Siin pidi tõra. Jah. Nüüd lähme meie kolmekesi võtta juhu jälle. Ei, ma rohkem ei lähe. Aitab mulle viis on juba. Tõhku mõnnastu lihtsalt. Oh, kolm. Oh, selle palli peale. Juhu! Ja, selle ka lähe. Tut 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 t
Pane kalamehe kummikud jalga, tulen nendega. Mina küll ei viitsi, hakata õhtu mingi iid, palju raha maksma sellele, et Tallinnasse tulla. Ma maksan pea 12 euri selleks, et Tallinnasse tulla. Aga õhtusega. Aga näiteks, kui ma tuleks lõunasega, siis ma maksin see ainult 5,90. Kas see on nii Tallinnas? Jaa, seal on ümber istumistele. Algust ma lähen tavas väike putiga, pärast ma tulen Lux Expressiga, tulen Tallinnasse lõhtusomaga. Kui mõu on iid. Ja hakkan pärast kella 4 tulema, ma jõuan mingi kella 8, kui on alati Tallinnasse. See lihtsalt niivõttu palju võtta vaega. Sõpestad nüüd ja putsi, ma pean ootama pea tund aega. Sõidata pea 2 tundi. Kus maantse välja? Viga silla peale või oleneb, kuidas punas. Kus silla peale? Silla. Kus peab? Mis tead? Mis küsib, mis või igalas silla on? Ma ei tea. Päris ei ole mingi hea või? Aga vigalast ei lähe otsa. Otsa läheb vigalast läheb otsa. Lõunasel ajal ja õhtusel ajal. Hommikusel ajal viib meid koolibussiga. Vigalast välja koolibussi tellitakse. Üra vaata, palju nahka on maha. Tuli maa! Juba tunne, et ma oleks nagu mingi madu, lihtsalt mingi maad. Näitse! Vilja Ranja, vaata nagu mingi uski, et hakkab vana naha ja lihtsalt jätab maha. No jah, normaalne. Ja nuue kaksele! Vaata kui päev, sinne peki, siin on kei iiget. No mine peki. Sul on pausi pealse või? Ah? Ei ole pausi pea. Kuna on siis ta töös? Nii. Anna mõjal. Ei, ma panen ta siia. Ei, anna mõjal lihtsalt. Ei, ei, ma räägin, et ta on seal kinni olnud. Oot, mida, kõpaka selle peale kinni olnud. Ei, ei. Vapa!
Nüüdima hakkame sipu tegema sinuga vees. Näe, vaata olen enda huvide kaitse vaatis, ma parandan kõik kuva looma ära, panin need huvid peale. Need seda on kõik. Noh. Seda pead alla ei tee. Seda on vaja see siia raua kõige kinni, võtta kõik lähevad välis. Noh. Aga ei! No ei, ka lähme vette meie peale. Siis saame veespalli ka mängida. Ja jah. Ka sõda või? Selle kooli vaid bändi soovi, selle ajal miski kuud ei soovi. Minu maailm oli see. Oh,
Nüüd võime ankru vette panna. Siin on täpselt õige sügavusega. Jaa. Mis võtta? Oi, kurrat! Võt sõõda läks jälle. Palju siis samas ligital, näe? Oh, mine sinna nüüd! Palju siis samas ligital? Oota! Keegi peab ette hüppama ja ulvama! Ei, võtma ette! Jah? Kas või? No, siis ees kogu vaja! Mis sa teed? Mis sa teed? Mina võin oma siis ükkud juba käinud! Palju nakku ette! Jah, ankur veel! Sa võid rõõda ka vette pidada, kui tahad. Ma ei taha. Ma tahan kätti saada. Hüppa, päästi palju. Hüppa sisse, hoppa lella. Pürra! Pirra, need naelad on fucking tagur pidi, rai! Muidu ta ei hoia seda lausa kinni! Pirra, ei koti, rai, ma siin peab jala! Ma nii kui riiputan need rauas aega maha! Ma võtan need rauas aega maha! Tore ole! Noh! Oota, Igor!
kumpa paha jumal soe. Algul sa saatsid püksi täis, pärast oli nii hea mõnna. Algul lasin püksi täis, pärast oli jumala hea mõnna. Heiko kuivatab, Timo valib muusikat ja mina olen vees. See oli kettiraadio lärminu. Mingi tüüti täte oli? Järgmine, teis. Anna salmus. Jaa. Aa, see on see. Alvus. Seda. Me saame palli mängima. Viska pall mulle. Oota. Nüüd tuleb kohe järgi. Kohe. Mine kohu!
siis sa ei oska lihtsalt ujuda. Ma ei viitsi. Valda poissa, ole! Valda poissa, ole!
Ole kaveri! Ei ole kala taas siijällä! Kala taas siijällä! Voi se, että kala olikin! Siijä paita, sä juurta, siijä paita, mistä ei! Ma olen vaatanud, kes saab selle panni siia auku? Kas keegi saab või?
selle väga veel natukene. Ai, siputa rohkem jalgadega. Siputa kätega veel, jalga peal ka. Siputa. Ei siputa. Hakka kohale ülma. Sinna poole. Voo, nii top. Yeah.
ära kätte. Ei, oot, anna. Sä viskab mööda. Garanteeri. Ja.
võib-olla see siin tähendab. Pärast läbi märkselt liigutab iga. Ja peab oma peale pidama pärast. Kusti Thank you.
Ja no minule, jes! Mut mulle leotan ne kõik ole. Puhtus, ei!
tulen sinusta löytyy. Mä en ole itsekin kotona. No, ma käin kodus läbi, aga ma jõuan enne teid üks tuppa. Selles mõttes. Teil mõlemal on võtta panem, siis tükkud on mulle võtta. Mõlemad on nii päästud pärast tuppa. Ära mured, ma saan mitte korraldama midagi. Ainult lihtsalt pihti ja vaatad ära. Ma käin kodus ära. Ja teie ütlesi hiljem seda tõsine lõpus. Saad sa iga võtta kõik? Jaa. Noh, selles mõttes ongi, selle kus see 20 oli laega. Seda tõenud, et ma 20 viitsin passis kodus mitte midagi ei tee. Ei, aga tule meie ka kaas. Ma ei taga selle. Mis pea juba valutatud? Mul on hull. Mul on ainult selles, et ma ei saa kogu olla meie. Ma tähendan, et see on kogu meie. Mu sõbra juures on. Kuule, aga mina olen sõbra juures, et siis tuled minu juures. See on ka võimas, jah. Aga siis helis. Jaa, rahu. Ma kõik on nõus täiesti. Siis jäi ära. Vaata, et katsu, jah. Ma ütlesin sulle, kui ennegi juba ütlesin sulle, et sa helistasid sinu kaasa, et sa sai helis. Ma ei ole hullu. Rääkis, Kalmer rääkis, teeme... Mitte Kalmer rääkis? Kalmer saadab Vestiberg, kus Tette rääkis. Tõpus kõvasti Tette maksta. Aga läks ära või? Kuidas? Kus rääkis, ta ei ole tõlkis välja. Okei. Ma saad, et oleks täna õhkis Ja ta on praegu välja, et täna tagasi ei tule. Ja homme mõel peale, et sinna minu vaidab, et pole natu. Okei. Ootu, siis see ratas mida peale pole. Jaa. Ma olen sõga sellega natuke aega. No, kui ta vastu ei ole. No, okei. Okei. Ma ära ei lõua. Ma tean. Tore. No vähem tõmpisid laeva tõrjus. Laeva jõudis üle. Ja,
Thank you.
Nii, ta jääb järsku seisma. Ta jääb järsku seisma, vaata, kui ta kuskile vastu põrkab. Püksid panin selle teise koti, sest... Mul ei ole püksid, mul on püksid. Ei, ma räägin, et püksid on sul siin, aga püksid. Seepärast, et siin läheb... Kas sa sõita tulla või? Ei, ei. Ära kutsu sõidaskus praegu. Praegu on sõitmist ja lõpuaeg on läbi. Ja pealegi meil pole raha nii ja mina vene keelt ka ei oska nii. On vene keelt. Nene, mafio. Nende ära. Oota. Sa pead järgi, et tuota rätik ära saada. Ajad rätik. No ma räägin, et sa pead rätik ära tuua, muidu nad võtavad ära. Sellepärast. Kohe on meil sokid jalas, pikad püksid jalas, pruusid seljas ja siis on hea soe. Natuke läheb sellega aega. Yeah.
Viskaga siia see. Uivad maha. Seda ma märjana kotti ei hakka toppima. Selle panen esmalt kuiva. Pöörda lihtsalt ümber. Nii on õige pöörd. Nii on õige. Oota, oota. Ma olengi enda pool. Vaitan. Ära tagur pidi jõud. Vaitan enda pool. Niimoodi. Ja no niimoodi peadki väntama. Aga ta ei pööra välja. Oota, pöör. See on millegi pärast praegu ei pööra, võibolla see pärast, et ta on ööridega on seal taga kinni. Pilliroo sees. No tavai kallis, teeme nii. Tavai. Niimoodi, jah, siis sa pead sinna poole pöörama. Ai, nüüd ta jäi kinni, madali. Ta ei ole. No nii, nüüd võime tuld anda. Nüüd veel lindis võisi pausi teha. Nüüd veel lindis võisi pausi teha. Oota, kohe. Kohe panen ta pausi teha. Ma panen võgi teha. Panen ma sõite pealt. Asja, nii. Juba poole maani läheb. Jah. Pane pausi peale. Oota kohe. Peer. Saame veel pikalt sõita. Märjad riided läksid märgad riiete kotti ja kuivad riided on. Seal, kus nad olema peavad. Ta võtta, kui sul pausi peale. Siis on. Nani kuni laed otsa. No pali pausi peal. Timo on natukene loll, viskab paperi, millega saab grillimisel tuld teha, viskab siia kuradi prügikastina. Saame nende ajalehtedega ju hakatuseks tuld teha. Iga kord, kui me selle grilliga üritame tuld teha, siis Timo sattub paanikasse ja ei taha millegi pärast selle grilli pealt tuld teha. Vaata, ta ei oska nagu selle pealt tuld teha. Näe, et siin ongi see, millest ma rääkisin, see sama, mis koti ära lõhkus. No ma parandasin nüüd ta niidi ja nõelaga ära ja... Ma arvan, kui me jõuame punaste poidi juurde välja ja tagasi, siis tänast. No kui sa nii ütled. Tegelikult see ujumine ja see läinud vähe. Oleks meil koha ujuma läinud, oleks koha otsa teinud. Ma olen, et see ujuma saab alati viinud. No nüüd me siis järgmine kord teame, et kohe ei maksa ujuma minna, aga Timo on ju selline, et see ei kuula ju. Tõmbas kohe minu päästelist kõige lakti pette ja kõik.
ei huvita ka. Mina ei tahti meie sinu kahekesi. No aga nüüd olemegi tegelikult kahekesi. No, kaks tundi olime siin olnud. No. Sille vahe siin jooksid ka poole maa peal olnud kas või? Jah. Siis Timo hakkas selle peale karjuma, teda ei huvita, et selle tooli ära parandasin. Timo arvab vist, et need lauad peaksidki nagu kõik lahti tulema siit küljest ja küll siis ta oleks õnnelik ja lollide mina selle peale. Võiks nagu aru saada, et mis on? Sa hakkad riidesse panema enda või? Ei, ma pean lihtsalt selle koha, ma ei ole koha, ma olen niimoodi. Aa. Ma panen kurra ankru sisse. Ma pean ankru välja tõmbama korralikult ja ketiga kinni panema. Ei, ta on ketiga vaata kinni, aga ma pean ta niimoodi panema, nagu ta olema peab, et ta ei ole nagu jalu. Ma panen niimoodi, nagu valmis ole. Timo näiteks kõrdab seda, kui see... Aga vähemalt me saame see palli ja see praegu lindistab. Ma panen keti ära, siis ma vaatan. Ja meil oli see kell olemas, siis töötab isegi. Ma räägingi. Tal pole minuti, see ei ole palju, aga väike minuti piir. Väike peab olemas. Nii liigus. Ha? Mii moodi see kell liigus osab? Ei, kell tiksub lihtsalt. Ilma minuti kohta. Ah, niimoodi, jah. Ütle, kui valmis oled. Ma olen valmis, võid hakata väntama rahulikult. Aga sul on muidu siit suitsub rinna. Laeva peal, mis tohib. Tohib. Grillida võib iga kell. Jaa. Ja selles mõttes, et tuleb tuli alla teha sinna ja siis süt teha ja siis ongi kõik. Aga äkki keegi võib mõlda. See keegi võib sama hästi persse ka käia. Mis mõttes? No, et selles mõttes, et see ei ole nii eriti oluline. Et ei tohi seda teha. Jaa. Ei, selles mõttes, et vaata, keegi, kellegi ei ole mõtet siin mõliseda, sest meil on vett, millega ära kustutada, kui midagi juhtub. Trahvi kaela saada. Ei, selle trahvi ei saa. Siia maani ei ole sellest veel keegi trahvi saanud. Ma olen keegi proovinud. Ma ei tea. Ei võik. Ühe päeva võist ju korda proovida selle. Seda ma olen kogu aeg tahtnud teha. Aga? Timo on jälle selle vastu. Timo on jälle see hähä. Ma ei saa päädi põigile küsida. Timo hakkas selle peale ähkima, kui ta... Vaata... Mina tahtin küll niimoodi teha, et teeme nagu, noh, selle grilli peal, vaata. Et teeme grillile tule alla ilusti ja siis saame siin peal nagu grillida mõnusalt. Aga keegi, Timo sugune oli selle vastu, hakkas jonnima. Aaaa, sa kurvad! Oh!
Ei ole hullu. Ei ole hullu. Hello baby. Et sellest ei ole hullu, sellest ei ole meil mitte midagi lahti. Nii, räägi edasi. Räägi põlevi. Et selles mõttes, et... Räägi! Vaata siis, kui me siia ööseks jäime, mäletad? Mina ja Timo. Mm. Vaata, kui sa ütlesid, et ärge siis tagasi tulge. Jaa. Vot, tol momentil ma tahtsin siin vorstlikesi grillida. Aga Timo ikka ei saanud, ütles, et lähme kohe maa peale ja hakkame maa peal grillima ja tegimegi lõpuks lõkke maa peale. Ja grill jäigi nii-öelda kasutamata, sest hakkas nii kartma seda. Vaata, meil tuli palju sütt. Oleks võinud mingisuguse värgiga selle sõesi ahju visata. Ja siis tuua see süsi nii-öelda kuumana siia ja siis vaikselt väikse toksi... Ah, öökuda vaik. Öökuda, jah. Ja siis tuua siia vaikselt seda neid puuoksi vaata kaasa võtta. Ja siis vaikselt niimoodi lükkad üks või kaks oksa sisse ja teed seda süt kogu aeg juurde. Ja siis niimoodi lihtsalt vaata nagu lased. Ja Timo hakkas nii kartma, et ma tahan kohe süüa, kohe süüa. Ja ütleme niimoodi, et selle asemel, et oodata, kuni puud sõeks põlevad. Ja uut kütus nii-öelda samal ajal laeva peale tassida ja süsi ka veel pärast siia grillahju visata. Sellas meil ta tahtis kohe, saad aru, 2 sekundit grillis vorsti ja siis sõi selle ära. No kui me öökuvad süt peale paneme väikselt, puuoksed ainult paneme väikselt, niimoodi, et niimoodi toiks kasi. No seda ma räägingi, et see on grillahi. Siin on vaja lihtsalt kas resti, mul on grillvardad. Grill, resti, muidugi resti. Siin Võid resti peale, paid kaane alle sisse. Jaa, aga point on selles, et mul seda, sellel ei ole seda resti. No. Nii, aga mul on grillvardad. Metallist grillvardad toas. Et me võime vorstid lükata grillvarrast otsa ja siis lihtsalt panna siia ahju ja kõik korras. Me peame viimoodi hoidma ka neid. Jaa. Nii nagu me seal putkaevastasime. Metsa. Jaa, täpselt. Jah, seal proovin, mõnusin, ilus ilma. Korra proovid, ega minu meeles, kui meil on siin vesi need olevus, ei tea, kas selles, ma ei tea, kas saab hoiatud või mitte. Ei saa, ma olen selles mõttes, siin kui ma esimene kord tulin siia, kas oli 17 või? Jah, 17, eelmine aasta. Siis vaata see samase Mairal Tivaste, kes mul siin külmkappi ära lõhkus ja rahakassa ära lõhkus. Ja see esimese hooga tegi kohe siin grilli peal ja niimoodi grillis, et oi kuidas grillis. Kohe oli grillitud ikka. No vaata ju, veri on jumala sile vaikne. Oota, juhi. Ilm ilus, veri on sile vaikne, ilm on ilus. Mis veel tahtavad? Et ei selles mõttes, et vaata. Mairalt tegi kohe ka niimoodi, et ta panni... Mis sa selles videost näed? Jaa. Ei, selles mõttes, et vaata, Mairalt tegi ju niukse... Vaata kahju, et siis mu seda telefoni ei olnud. Me oleksime super rägeda grill video saanud. See oli niuke... Vaata ilma. Nii mõnus tuleva aikne ilma. Nii ilus. No, natuke. Täpselt sellise kella ajal, kui me tulime, vaatasin pihtatata ja siis täpselt. Aiksud grillvorstid liiga... Aiksud grillvorstid siin... Paneme öökuma, teeme valmis ja pärast teeme ujumas ära ja siis hakkame pihta. Öökuvad siin vaikselt. Nii kaua kui grillivorstid praevad siin. Vaata seda ma mõtlenki, et vaata teeme... Nii kaua kui ujumas siin pärast. Vaata, teeme maa peale lõkke. Seal on lõkke kohad. Seal me tegime öösel lõkke, et üks tegi veel siukest jaani tuld, et noh ikka tõsiselt oli massiivne tuli. Nii. Tood siia sütti võtti sitti. Ja siis kui me teeme maa peal lõkke... Sutsu see kohtem. Sutsu. Kus on see välja tuleb suts. Vaata, tal on need augud siin. Siin on augud ja siin on augud. Ah. Et ta laseb ikka ilusasti pealt poolt osu välja. Et siis teeme näiteks niimoodi, et teeme maa peal lõkke. Üksi korraliku suure lõkke. Et tekiks vähemalt 2 kilo süt. Pumpame selle sõe kõik siia sellese kurrati grillahju. Ja siis hakkame röstima ka nii, et vähe pole. Ja selle ajal, kuni need vorstid siin praevad, üks jälgib vorste, teine ujub.
mina tulen näiteks veest välja, hakkan vorste jälgima, sina ujud. Sina tuled veest välja, jälgid vorste, mina ujun. Ega vastagi midagi juhtu. Jaa, aga vaata, kui need ühe külje pealt, siis nad lähevad kõrbema selle ühe külje pealt. Et sellepärast neid peab pöörama kogu aeg. Iga kord ei pea. No ütleme niimoodi, et minut aega hoiad ühe külje peal, minut aega teise külje peal ja selles mõttes. Parkas praegu vee all. Vee taimi on siin näha. Vesi on nagu klaas, sile. No vesi on täitsa klaas, sile. Nagu klaas oleks. See oli naa, kui ma nägin, kui ma näha ka, kui tarvisin pausti pikali. See peaks olema näha, kui kompass ja teised asjad ette ei jäänud. No uskumatult sile vesi. Vahepärast, sul on ju kaks videot üles laadida juba ja. Aga ühe ma laadisin üles, oli see tüli video. Kolm videot, no ühe laadisin üles ja kaks teen. Jaa, see mis ma praegu teen ja see mis ma ennen tegin. Joo. On ju kakku kaks. Jaa. Ei ole kaks. On. Kolm silma, üks keskisi. No just. No, aga nüüd sa said selle patuudiga kas, et sa lähed veel ujuma või? Vesi on nii kui klaas sile, niivõrd rahulik tuule vaikne, Timo juba see tuul puhub. Võibolla siis, kui ta veest välja tuli, korra tuli tuult, aga praegu on küll niuke tunne, et nagu tuult ei ole ollagi. No korra võis tunduda, jah, et oli, see oli ka, kui sa kohe tuleb. Ja see tohmus on hetkeline tuul. Ma oleks täna 27-28 kraad sooja. Mhm. Alan pääs jala koju. Võime jalgsiga koju minna. Me võime sõita vaata sinna vesivelo juurde, mis on seal teisel pool. Vaata, mida me vaatamas käisime. Võime seda vesivelo veel vaadata. Praegu on 20 kraadi sooja. See pall läks päriselt katki või? Ei ole leid. Timo on siis ikka loll. Jaa, ei usu, ka see videos näe, et pall on. Vaata, tõmba see oma... Ja ei, lasta olla, ma näen siit. Ta on seal seest täitsa terve. Ma näen. See on hea vanek tõmmas. Aga sõidame sinna teise otsa paadi juurde või? Ei, täna ei sõida. Kolmapäeval. Okei. Vaat nüüd on meil kvaliteet aeg, nüüd me oleme kahek kesi. No, kaks tundi vabalt kaheks on tulla. Jah. Nauti välja. Ei, sellest ei ole hullu, me saame hakkama ilusti. Keegi väitis vastu, et me ei saa hakkama. No see, kes väidab, võib Timo olla. Ha? Jaa. Ma esmaspäeval pean ostma ohtralt vorste. Ma
Ei, ma vaatan muu toidu hulgas, ostan esmaspäeval hästi palju sporti. Grillimata. Ah, sa ei toi esmaspäeval kõike ära kulutada. Ei, ma ostan vaata esmaspäeval. Neljapäeval oled ka poodi. No jah, aga kui me kolmapäeval tuleme, siis ma pean ostma vähemalt niimoodi, et... Neljapäeval saab mu kaks grillima. Jah, jah, aga vaata, kui me kolmapäeval siia tuleme grillima, siis me teeme niimoodi, et vähemalt, ütleme, 8 pakki sulle, 8 pakki mulle, et me sa mõlemad saaksime kõhu täis süüa. Saad aru, Timo ostis 1 paki. Ja niimoodi, et... 5 saime mina, 5 sai tema. Nii palju oli seal sees neid vorste. Sardelle. Ma mõtlesin, no kuule mine persa, ma ei saanud isegi maitset suhu. Ma mõtlesin, et kui ma ostaksin 8 pakki sardelli sinule, 8 pakki sardelli omale. Neljapäeval ka ju. Ja siis neljapäeval ostan ka veel juurde, nii et kõik on korras. Mille peab 24 eurot läheb ju vorstide peale. Ja muutuid... No kuule, 24 eurot läheb vorstide peale, aga see on nonsense. Ma võtan veel seal pitsat, me pole pikka aega pitsat ostnud. Ma võtan veel mingi 7 pitsat vähemalt, siis ma võtan oma neid asju. Mees, jookis see... Kuule, sa ei saa esmapäeval kõik ära kutsu, ma olen tõka neljapäeval kapuot, neljapäeval vaga päeva. No jaa, okei. Okay. Neljapäeval vaga. Teeme siis niimoodi, et ma ostan... Ostan midagi nüüd palju. Ei. Vaata, ma ostan esmaspäeval 8 pakki sardelle sulle, 8 pakki sardelle omale, mõned pitsad, joogid ja muud sööki ja siis neljapäeval lähme uuesti. Ja siis võtame järgmised asjad. Ei, sul on vaja, vaata, sul on vaja, sest seda kätte paperit me saaksime käed juba. No seda jaa, aga see ei ole toit jälle, seda... Ei, seda ühe pakki, et kui me käed rasvased on... Ja, seda küll, ja, just. Ja, seda kindlasti, seda küll. Kuule, me võime ju pood, ma võin soo pood, kaks pood, vaja. Seda kõike kulub, osavad asju saab ka. Ta mäletame, et jooga poest käinud. Jah? Odavad asjad saab ka niimoodi. Ma võiks odavad asjad välja, odavad välja vaja. Ma olen esmapäeval tööl, neljapäeval on vabad. Äkki siis kumma tagasi, tuvistama see, et ta peab. Sa saad aru, vaata see elektriga välgu Mihkel, mis ta tahtis. No. Vaata, mis see Kalmer mulle andis. No. See on ju siia maani koti sees, aga ma seda koju ei jäta, ma võtsin ta kaas, aga ta tahab seda kogu aeg endale, ma ei saa niimoodi tohakile seda jätta. Näe, jõua, mis finishis! No. Ja pool maal on tehtud. Just. Ma olen vaja seal videos näha, mis ei, selles mõttes, et... No, Timo peab omalt poolt ka panustama, mitte nii, et ainult meie ostame. Ja kuna mina saan kõige rohkem, siis mina tahan ikka rohkem saada vorste. Ja nii ei saa, et Timo otsustab. Sina osta oma raha, et sina peab osta oma raha, sina peab seda. No. Ei, kui sa mulle pakkus, see on ka sinu valik. Mina ei ennustavad teistavad tööli. No jaa, aga kolmapäeval on juba olemas niimoodi, et sulvorsti, mulvorsti. Jaa. Ja neljapäevaks ma jätan ka piisavalt raha. Jah.
väike lõhke ära siin samamoodi. Suure vaikselt ka. Ka meile ei pea suure väikse topsil. Ei no sütele on tuld seda tuult vaja, et tuul puhub seal taukuda sisse, puhub sütele tuult kogu aeg peale, siis ta siis on nagu niimoodi ei hõõguvad. Mis on veel ei viinud? Jah. Me rääkisime Kalmerist ka, jah. Aga sa ei mainud Kalmerist. Tahad siin enda juures sukelduda või? Ma ei sukeldu. Ma teen ümber ringi ja Kalmerist. Ma täna aina ma sukeldu. Okei. Vaata kella aeg. No jah. Külm, jah? Ei ole, mõnus. Nüüd lähme parki veel lihtsalt para, jah? Jah. Vastas, ta lellistame. Kus sa nüüd oled, mind teada andma, jõud! Ei, no sinna ei ole mõtet sinul sõita, sõbrast, et sa ei saa sealt... Sinul on siiamaani munade, nii vees oled siis. Kui ma putsid ära võtan. No siis küll. Meie paagi ise ära. Okei. Raa, pool maad on tehtud. Näeb vaks juba veel kaugele vaatame. Oleme. Nii on võtta. Tagasi on nii aulud. On. Meil on siin lihtne koju minna juba. No me saame siit jalutades, kui bussid enam ei käid. Ei jalutas, mõi ongi jääda. Et algus tegime ühes otsas teis otsa ära, kui on tagasi. Siis ujume, siis hakkame grillima. Kui me lõket tuletame sooja. Ja siis ka mõtta lõpevad. Aga see oli küll naljakas, kuidas tema hakkas kartma. Siin on need nailad. Miks see teised poolt ei kruviinud? Siin on videos on pärast saada. Näe, siin on veel üks auk sees. Videos on pärast sinna auk. See on see, mis ma kinni panin, aga see on see, mis mul lahti jäi. Ma seda täna küll parandada ei viitsi. Ma lihtsalt võtan niidi ja nõela välja ja... Ma võtan niidi ja nõela välja, ma jätan niidi ja nõela siia. Ja? Siis ma saan kohe hakata... Nii, aga samas kui sul on aega nii palju oodata, siis me võime ära parandada selle augu kohe siin. No nii kaua. Ma arvan ka, et ei tohiks eriti kaua aega võtta, sest niiti on mul piisavalt pikalt. Võta siis vähe vaiksemalt. Sa ei pea nii palju rapsima. Ei, ma ei paanik lihtsalt. Kui pärast pikka vältamist on jalad väsinud, siis jalgmin on päris ebamugav. Pussid ei tohiks nii pea veel sõitmist lõpetada. Vähemalt ma saan jalgad arvi. Mõnus lööga. Kui minu kätte, millal kätte ei saa, mida minu kätte, kus mina olen? Miks ta ei peaks mind kätte saama?
nagu mul, nagu mul ei ole, noh, mul ei oleks nagu mobiili kaasas või midagi. Ei ole mobiili kaasas. Minul on ikka omast arust mobiil kaasas. Ei ole, äkki vahvad. Timo usub ka kõik. Selles mõttes, Timo arvab, et ma ei võta igale poole telefoni kaasa, aga mis niimoodi ei saa, niimoodi ei saaks minu kõrtse keegi ühendust kunagi. Sa oled maailmas ära eraldatud. Ja see on Timo fantaasia ainult. Meil on veel seljakotik ka nüüd. Mis me seal seljakotis on ainult märjad riided praegu ja sinu riided. Ja need on kõik eraldi kottides. Ma ei pane märja. Reisiti säästud. Jaa, aga siis kui me Timoga öösel käisime, sa ei kujuta ette, kuidas oli paksult sääst. Jaa. Ei, me ei saanud isegi minema sealt kalda äärest, vaata, kus me praegu tulime sinuga. Juba seal olid säästed igal pool ees. Aga siin? Siin oli vähem neid. Oota, kui nii pidi on otta minema. Peaks olema. No sa vaata, kui ta pöörama hakkab. Sa näed, ta hakkab pöörama, siis... Liigume. Kyllä sinun jalat ka selle väntamisega üks kord ära arjuvad. Ma ei tea. Jaa. Mitäs siik vedas? Sul on ankur põhjas või ei ole? Ei ole ankur põhjas. Mitäs siik vedas ei liigu? Ai, ta liigub, aga ta liigub väga väikselt. Ma ei tea miks. Enne ta liikus kõvasti kiiremini ja seda ma panin tähele. Ta peaks liikuma praegu ilusti. Ei, ta liigub praegu, ta liigub, aga ta ei liigu eriti kiiresti. Järelikult on hoovus vastu. Lähme kohal elama. Ma tean. Punased poid on seal taga. Just. Aga siit külje pealt on näha, et ta ikkagi vett lükkab enda eest ära, et ta ikkagi rullib läbi vee. Ah, mis sa tühja lehvised? Nii kaugelt nad ei pruugi nähagi. Tibi oma, tundek juhal selle öös. Tundek velima, kaks eurot on teie ka. Nii kätsu ei kaperda. Just. Kuhas või lõpustada. Jõuame, kaldame! Jõuame. Pole mutsis. Thank you.
ikka juhtub. Minu on vaale linjas! Õige suhtes! Ah, siin ette poole, ette poole. Jah. Aga kõik, et sinu selle peal. Laas olla. Kurra! Ära kohti nii näpte, ei topi, ei topi. Tahtis enaha. Oota. Ei uua mu No jaa, aga sa pead enne nüüd maha saama elust. Ma teo, kui ma saan maha. Hurraa! Nüüd ma saan aru, küll miks sul nii raskesti läheb. Üks nael on siis selle vesirratas eest välja tulnud niimoodi, et üks vesirratas tegelikult ainult sellepärast liigub, et sa kogu aeg väntad. Sellepärast sa seda nii raske ongi liikuma saada. Jaa, aga see on ära kukkud, ma pean tagant töörista kastist uue naela talle sisse lööma. Ja siis on parem. Siis on parem. See on nüüd ma lähes, ma olen teist pedaali. Hurraa! Mis mii? Jee, üpe! Jee! Jõuame, jõuame. Ei, ma kaua ei venita, mul ei lähegi kaua. Ma kummikus jalga lükkunud sinna kuskil taha ja siis on kõik. Äkki saame neile veel sõidu ka teha. Ei saa, proja. Ei, kui nad raha annavad, siis küll. Siis on kõige raha. Me venelad. Pole vaja. Ei, selles mõttes, et sa juvad ennast riidesse panna. Me teeme väikese ringi rannani ja tagasi. Palju ei tee. Tulge sõitma! No okei. Okay. Te olete supermodellid, eks? Sööte palju kassi toitu. No nii ormsud nunjud. No, kavai, nüüd paar kerad. Oota, ma ootan oma. Jaa, täpselt! Kõike tõike! Jaa, läks ja ujume. Jaa. Mis mikriga? Aa, ta lindistab, kui ma päeva oljastan. Jaa. No YouTube'is on olemas selle Alondra Vendeli nimel on kanal. Teatab siis video, et siin on selle laeva nimi on Alondra Vendel. Et... Rippi! Jaa, silma! Vaat siin on näha, et vandaalid on käinud jälle vandaalitsemas. No teile ka lapsed! Ei saa veel, ma pean kõigepealt selle naelada sinna õigesse kohta lööma. Ei lähe. Ei, no ma pean sinna naela panema, et ta see peaks. Muidu on niimoodi, et
ei saa homme sõitma hakata enne, kui ma pean hakkama remontima, aga ta võiks olla juba korras. Ei, no mul on nael kaasas. No edasi pole muud, kui ma pean selle naela lihtsalt sisse lööma haamriga ja korras. No jah, kuule sa võid nii kaua kotid ära tuua. Kotid on siin taga. Sa võid siit tagant lihtsalt võtad kotid, tood ära, ongi kõik veepudel ja kotid ja... Näe, siin need kaks kotti on siin. Ei pole vaja, lihtsalt siia. Ah, ole, kus. See on viske jõmme. Nii. Sinna oma mobiili võtan välja siit. Selle ma panen üldse taskusse. Nii, kus ma haamri panin. Jaa. Vaata. Auku üles otsima kõigepealt. Kus ta see auk on? Leitsin, leitsin. Nüüd tuleb lihtsalt näen tuleb sisse lüüa. Nüüd on väga raske lüüa, ta on nii. Ta on korralikult lüüa. Niimoodi me jäämegi siia naela lööma. Kuidas ennem lõid naela kinni? Nii, näed. Nüüd hakkas uuesti. No näe. Ja nüüd läheb ära ja...
kohe paneme kanamehe kumsad jalga ja... Nii. Mis kilekoti? Ja, ja. Ma võtan selle musta koti, mul on seal märjad riided sees. Selles mustas on märjad riided, minu märjad riided sees. Need millega mõjus, sa võid ise ka võtta, kui sa tahad. Näe nüüd päike loojub ära. Näe, ma olen päike loojan. Pussid veel sõidavad, eks? Jaa. Kell on ju praegu alles ju 10. Palle karame kumpa jälle. Kuse, kuse. Ma panen kohe kummikud jalga, siis hakkame edasi toimetama. Nii, ma panen traksid peale. Ja nüüd ei ole siin muud kui... Ma toon sandaalid maa peale, mul pole need sinna vaja enam. Ja nüüd hakkasimegi laeva ära kirima. Mis asi on buss? No ja? Sa mõtled 36 või? Ma ei tea seda, kas läheb, aga minu teada ei lähe. Vaid vaadake, kui rahulik on vesi. No minge metsa, ei ole lihtsalt võimalik. Vesi on nii vaikne rahulik, ma parkin laeva ära ja siis teeme nii-öelda videole lõpu. Siis nii kaua saate jälgida seda mõnusat, loksuvat, virvendavat vett. Nüüd ta juba vähemaval virvendab, aga üldjuhul on kõik täitsa niimoodi, et ja mine lolliks ilusad taimed ja vee kasvud ja mul on praegu vöös saadik vesi. Vesi on vööni sügav ja see on see standard sügavus, kuhu minu laev seisma jääb.
et ma teda väga teistele ei taha näidata, kus ta seisab seevärast, et muidu keegi võib talle liiga tegema hakata. Aga ilus on. Ilus on see järv ja ilus on see loodus siin. Pardid sabistavad pilliroos ees ja see on väga ilus. Ja kedas mina olen täiesti rahul sellega, mis me täna oleme siin korda saatnud. Nii. Alondra vendel jõudis oma koju. Panime kott oli oma koha peale niimoodi ilusti. Ja nüüd laseme ankru vette. Te saate nii kaua ilusat loodust jälgida, kuni mina laen ankru vette lasen. No nii, Maria Magdalena, eks see valva siis laeva, kuni me homme tagasi tuleme. Issand alast, aga seiko tõesti ei suuda sekunditki ujumat olla, ta kohe peab ujuma minema. Uskumatu inimene. Ma selle palli igaks juhuks. Ma ei tea, ma seda palli kaasa võtma ei jaksa. Ma jätan selle palli siia laeva peale. Kõige, et ma võtan ikka palli kaasa, me saame kodus ka seda mängida. No nii. Elus. Rõõmsalt väsinud, aga elus. Nii, nüüd me lähme siis vaikselt tagasi koju ja ongi kõik. Ja meie ilus õhtupoolik Harku järve ääres on lõppenud. Kolmapäeval, kui eikol tõesti aega on, siis me tuleme siia grillima. Teeme siia korraliku suure lõkke. Nii palju, et grillahi süt täis tõmmata, ootame, kuni puud ära põlevad. Sõeks muutuvad hõõguv süsi on selle grillahi parem, parim
tööpõhimõte. Me siis vaatame, mis saab edasi. Me oleme kõvad grillivennad. Okei. Kumma koti sa võtad siis? Oota must siis. Panen palli siia. Koti. Sina võtta pude. Kohe võtan pudeli. Särgi. Selle tee särgi. Kus sa? Aa. Okei. Nägime. Sellest ma mõtlen, kas ma saan paputäkis ja kotti kuda. Jah, paputäkis. Paputäkis tegelikult kotti ära maastama küll. Ja siis on meil selleks korraks sõidud sõidetud. No, et on kõrra. Taara välja. Kuovime. Kui palju? Paput kotti. Nüüd oles need tulevad sääsed välja, aga me tulime, siis oli juba päris, see oligi sama aeg, kui meie tulime siia Timoga. Oota. Kalda oli, aga see keskel ei olnud. Need on kalda äsed tulnud, jah. Ja siis kui meie Timoga sõitsime, siis nad tulid. Nad tulid kõnse, et meie jäädi sinna keskele päris välja. Aitagi. Telefonid on kõik kaasas. Ja viimane pilk võeti Harku järve peale. Selline ilus looduskaunis koht. Järgmine video järgmisel korral. Aga nüüd on kõik. Tšau, pjau!